Rimariyninchik. Rimariyninchik. Punchawpa mitakuyninpi Revista Semanal Rimariyninchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa. Ama suama llulla majella mataq llaqtanchikpa awqankichkan wawqillaykuna paykuna kaynata chay karamuchkanchik riki kunan punchaw kunan domingo 7 punchaw diciembre killa revista semanal Rimariyninchik nisqan programallanchikpi wawqichallaykuna panchallaykuna chaynaqa riki chaynaqa riki willakuykuna kay lawmanta wak lawmanta chaykamullachkan. Punta qallariypiqa kay clima nisqanmanta riki rimarisunchik. Ari kay fenómeno de Dana nisqan Dana kachkan. Kunanqa hukmanniq clima kachkan riki ñuqanchik lawpaq kay ñuqanchik lawman usyarun yunka qawarinata ichaqa parachaykun mayninpa lukuchaykun kay sur lawtañataq chiri urqu lawkunata chiri y qasa qasañataq lliw kay informe kachkan a nivel kay alto andina nisqanmanta alaschakunata papachakunata chiripi qasapi lliw wañukuchkan nin riki kawsay wawqillaykuna kunan wata kanqachu imaynaya rikaw chusu chusullapas ojalaya kanmanraq rikaw porque mana chayqa ima mikuyniyuqtaqma kasunchik porque a veces kay kawsayllanchik ñuqanchik kawsakunchik mana chayllachu sino kay Huamanga llaqtatapas mikuchinchikraqtaq rikaw chaymanta riki wawqillaykuna pallaykuna kay wakiq willakuykunataraq qhawarisunchik rikaw suwakunapas kay Huamangapi llumpayta puririchkanraq kay Asociación Los Artesanos nisqanpi motopi riki suwachkanku chay celularniyuq puriqkunata riki tanto panchanchikkunata como wawqichanchikkunapata rikaw mana chayllachu Carmen Alto chaypipas suwanakuy wawqillaykuna pallaykuna suwanakuy nisyullaña imacha kayqa suwapas delincuenciapas mirakuchkantaq y kay gobiernoñataq llaqtata waqachichkantaq y kay clima nisqanñataq afectawachkanchiktaq porque manan kay clima allin climañachu kunanqa hukmanchakunañam kachkan kay climapas kunanqa riki paranan tiempo rupay ichaqa rupay rupaypi chakikuchkan llapa kawsay wawqillaykuna panchallaykuna chaynata riki rimarisuntaq kay López Aliaga hasta candidatonchikkunapas kunanqa yanqa llullakuypa imaraq runa rikaw Tayta Diospa sutinta hapikuykusparaq kay candidatokuna llullakuypi pero chay llullatam runa cree manam piensanchu haykatañataq chay kay candidato kay López Aliaga puntata ña candidatearqaña 2021 pi mana chayllachu kunan kay alcaldiapaqpas igual candidatarqa incluso es alcalde de Lima Lima alcalde kananpaq ima nirqataq limeñokunata Limatam potencia mundial may Lima kunan potencia mundialchu kachkan mana mana potencia mundialchu Lima Lima kachkan total caos desorden total alcalde nirqa lliwmi. quchakunata ruwarusunchik riki chay reservorios nisqanta chay quchakunata ruwarusunchik urqun urqun Limapi chaymi chay mana yakuyuqkuna ari kachkanmi Limapi llaqtakuna chay musuq llaqtakuna chay invasionkuna chayllaraq chay llaqtayasqakuna manaraq yakuyuq apachkan yakuta cisterna paykuna apachkan y paykunapa chay apasqan yakuta chaskikuspanku chayllawan kawsachkanku llaqtakuna chaykunapi necesitan yaku chay paykunatam prometerqa riki yakutam riki churapusaykichik yakuta churarunchu nada hinaspa hayninpañataq nin riki ñuqaqa Limatam Costa Verdetam churarusaq un Dubai kunan qallakuykunña promesas llulla promesas pero López Aliagata listapiraq churachkanku allin listapiraq mana puntapichu mana ni dieztapas pasanchu 7, 6 chayna puntollapi kachkanku mana atinkuchu llumpay llullakuyta y llaqta runa mana creenñachu paykunapi kay politicokunapi manataq chay encuestadoras llapantachu churamun chay encuestankupi sino principalmente López Aliaga Chao chayñataq riki Keiko chayna paykunapa kaqllata rikaw wakiqkunaqa rikurinchu por ejemplo caso Belmont rikurinchu caso este hayka candidatokunataq rikurinkuchu wawqillaykuna panillaykuna pero quizás mana rikurinkuraqchu porque chayraq por ejemplo kay Perú nacionpi chayraq riki paykuna chay elecciones internas nisqaman yaykunanku karqa chaytapas suspenderachinku igual kay Aliaga igual chayraq riki partidunpi chay naman yaykuykunku elecciones internas nisqanman yanqa burla chaypis elecciones internas bueno kikinku ukupi chay pero maqtachata claro qullqirayku riki chay publicamuchkanku kay internetpi kay López Aliagapa favorninpi riki hinaspa payta riki nichkanku allin qharisu allinsuta ruran kaq kayta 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 prometikuchkan pero runa creenraq chay promesanpi chaqa nichkaniña chay punta promesankunata cumplirachu hukllatapas ni nada por ejemplo Lima potencia mundial chay karqa riki ñuqa apu kani qullqisapa kani chayna qamkunapas qullqisapa kakunkichik Lima potencia mundial karuptinqa runa creeron ari wakchayman lluqsirusun todos vamos a tener plata pero runa mana chay engañachikusqanta mana kunan ni ima niswantaq qunqarunku para que nisunchik qunqarunku kunanqa ima nichkanñam 50 leytam ruwaykusqa hinaptinmi suqta killachallapi kay Perú tikrasqa kanqa suqta killachallapi kay Peruta tikrayta munachkan o sea ahora Perú potencia mundial chay publicamusqankupi qawarini publicamuchkanku riki redes socialeskunapi kay principalmente Facebook, Twitter chay wakiqkunapi sapa publicacionpi huk iskaychallam paykunapa favorninpi mayor parte a veces chay publicacionta riki chay comentarios nisqan qhawachaykunki todo es en contra, contra, todo es en contra. Huk iskaychallam claro paykunapa runan riki chaypi publicachaykamunku allin sutam Aliaga ruranqa nispa favorninpi todo es en contra. Sapa pacha comentariomanta sapa chunkaman nisunchik sapa chunka comentariomanta solamente hukchalla chaypas a veces allinchata paypaq comentaykunku chayta chiki chay encuestachkanku riki kunan ima nin chay kunanqa Perú potencia mundial suqta killachallapi nichkanña shock de leyes ama creesunchu kaykunapi wawqillaykuna pallaykuna ña niniña kunan kay atiypi kachkan fujimorismo atiypi kachkan fujimorismopa brazonkuna kay López Aliaga a través de su Renovación Popular Avanza País constantakama chaynallataq riki kay Wakiqkunapas como Acción Popular, incluso Perú Libre, ¿no? Como lliw chariki qullqita luquchukuchkanku, qullqi luquchukusqankurayku como paykuna riki compañachkanku riki kay gobiernota. ¿No? Es parte wawqillaykuna pallaykuna, principalmente kay fujimorismo, kay Perú llaqtanchik kayna pinqayman sasachakuyman churanankupaq, pero runa creeq kachkanraqma paykuna. Algunos, claro, wakiqkunaqa riki por ima niswantaq por conveniencia riki aw. Pero kayqa kunan kay runacha yanqa locuratam rimachakun yanqa, pero chayna loco rimaqta ma creenkuraq. Por ejemplo, imata ruran kunan evangélico, kunan kay kay Partido López Aliaga chaypi rimarisunchik wawqillaykuna pallaykuna. Pikunataq kachkan? Kachkan López Aliagamanta qallaykuspa es un católico, chay Opus Dei, Opus Dei nikichikña es una secta dentro del catolicismo. Chay chaymiki chay karqa riki chay huk grupo atiysapa político, económico chay ruraq riki chay chay napa kay Fujimoripa taytakuran riki umallirqa riki famoso sodalicio. Chaytapas Papa Romapunim riki manaraq wañukuchkaspa chinkachimurqa chay sodaliciota. Famoso sodalicio. Ayta chayman perteneceqmi kay López Aliaga. Chaqa sodalicio chinkaspan López Aliagaman chay llapa empresankunata lliw quykun. Imaynanpitaq? En realidad mana quykunchu, sino pay administrananpaq dejaykunku nisunchik rimaypaq. Pay administrananpaq dejaykunku. ¿Ya? Entonces nichkani está rodeado por católicos. Chaymanta pikunaman muyurichkan kay López Aliagata evangélicos, pastorkuna, incluso richkan congresistankuna pastorkuna. Y chay pastorkuna riki qayachkan pastor masinkuta a través sus organizaciones, Fraternidad Pastores, organizaciones de pastores, alianzas de pastores, chaynintakama qayachkanku pastor masinkuta, ñuqanchik richkanchik López Aliagawan votamuychik, como kanchik López Aliaga es cristiano, aunque católico kaspapas cristiano, nosotros somos cristianos, cristianokunapaq gobernasunchik y ima uyankuwantaq chay pastorkuna aw kay llullata tanqanku puntaman gobierno kananpaq, o sea, son pastores mentirosos prácticamente. Incluso chay pastorkunas qayachkan miembrokunatapas, chay achkaña miembrokuna denunciakuchkanku, imaninsi ya hermanito, hermanita, este richkanchik Aliagawanmi ya votanaykichikmi, ya votanaykichikmi paypaq, Tayta Dios bendecisunkichik nisparaqsi miembrokunata qayachkan wawqillaykuna pallaykuna kay López Aliaga partido chay runakuna chay pastorkuna congregacionta. Y congregación, amén, hermanito, ari chaynaqa como es cristiano, este cristiano con gobernasunchik. Y cuando Pedro Castillo, si bien es cierto kikin Pedro Castilloqa católico, pero warmichanqa es cristiana, payqa pertenece a comunidad evangélica nisqanman. Y pero manataq paytaqa munankuchu, oh, kaytaq chiqnirqakutaq chay hermanokuna kunan kay López Aliaga tanqaqkuna. No, ese es comunista, izquierdista. ¿Sabes qué, wawqillaykuna pallaykuna? Ni comunismo ni izquierdista. Kaypi pipaqpas votasunchik primero ama llullakuqpaq, ya? Chay llullakunaqa llullallawan gobernanqa y manam chay llullakunata aceptananchikchu. Ah, está bien que somos cristianos, pero justamente cristianokuna kachkanchik rikaw chiqap imapas ruwanapaq rimanapaq wawqillaykuna pallaykuna. Chiqap. Mana llullapaqchu, ya. Pero hay pastores, pastores, imach pasan kay, claro, a veces chay chay chiki chay religión ninku rika, religión es opio del pueblo, engaño también. Pastores mentirosos, pastores engañados kunan rika, kay López Aliagata mayqin chay organizacionkuna chay yanapachkan. Mientras chay Fujimorismopa chay iglesianñataqmiki chay misionera mundial es también otra corrupción wawqillaykuna pallaykuna. Misionera mundial chay jefenkumiki sapa campañapi mama Keikotaqa iglesianman pusaspa chaypi ayunowan oración Kunanqa mamay ganarunki, vas a gobernar, bendición, Tayta Diospa bendicionnin nisparaqmi kay este misionera mundial que bendicen mama Keikota. ¿Y cómo es, no? Chayta wawqillaykuna pallaykuna a veces cristiano kaspa pinqapakunchik, pinqapakunchik chayna. Pero nichkankuqa no, cristianokunaqa manam politicamanqa metikusunchu nispataq wakiqkunataqa prohibichkankutaq. ¿Ah? Bueno, wawqillaykuna pallaykuna, mana chayllachu, justamente kaypitaq ya kayllaman tupaykachisunchik porque manaña kutirimuyta atisunñachu chay huk willakuyman chayaruspaqa. Kan verdaderos cristianos wawqillaykuna pallaykuna llaqtanchikkunapi, kay llaqtapi, humilde llaqtapi. Y seguramente Tayta Diospa tukasqan riki ruranku mana kay Ayacuchollapichu, sino huk lawkunapipas cultokunata, ayunokunata urqu puntankunapi. Ari chay pandemia nisqanpim qallaykurqa, principalmente hinaspan purunkunaman rirqaku, como mana riki llaqta ukupi dejanakurqakuñachu, llaqta ukupi prohibinakuy karurqa, amam chay, amam nispa prohibinakurqaku. Hinaptin mejor ya risunchik purunman nispa purunpi riki chay qallarirqa este kay culto sapa 13 punchaw o sapa 15 días nisunchikña más resumiykunapaq, sapa killa o sapa kimsa killa chayna riki huk lawkunapipas kachkanman así reportes urqukunapi. Ari chaynatan riki Bibliapipas nirqa riki cristianokunaqa urqukunapim riki yupaychanaykichik nispa riki. Chaymi que chay iglesiakunapas kachkan riki como caso de Monte Sion, Monte Sion imani monte, monte urqupim iglesia Sion ninanmiki. Y chayna huk hukkunapas chayna kachkan riki sutikuna. Y chaynapi wawqillaykuna pallaykuna llaqtanchikpi, a ver kaypi churaykusunchik riki llaqtanchikpi Vinchos tanto Paqcha, esta es una bonita noticia wawqillaykuna pallaykuna, tanto Vinchos como Paqcha, chaypi riki wawqillaykuna pallaykuna hermanokuna ariki qallaykurqaku imata este kay reunionkunata, ya, reuniones kayna purunkunapi, y chay reunionkunam mana cortakunchu kunankama hinalla siguichkan wawqillaykuna pallaykuna chay reunionkuna. Pero a veces hermanokuna riki a veces chiripi, purunpi, tumpata utirinku o kayna purinku sitanakuspa riki kunanqa wak urqupiña, kunanqa wak pampapiña, kunanqa wakpiña nispa. Pero mana chayllachu, sino kunan riki ya kay kay últimos killakunapaq paykuna decidiykunku, hinaspan niykurunku este ¿sabes qué? Como purichkanchik a nivel interdenominacional mana riki llaqtaman llaqtapiqa riki chay iglesiapa raymillanta chay fiesta espiritual chaylla riki kan. Pero a veces kay interdenominacional riki wawqillaykuna pallaykuna reunión karqa riki purunkunapi, chaysi kunan kay Paqcha Huancavelica lawpi Vinchos entre, bueno, entre Ayacucho Huancavelica lindapi kay zona Paqcha Vinchos chay lawpi ruwarachkanku iglesia purunpi, purunpi, mana llaqtapichu sino purunpi, chunniqpi, mana llaqta ukupichu. Y chayta rurachkanku riki simplemente hermanos que tienen ima niswantaq llamado nisunchik, aw llamado, porque paykuna riki qayasqa kanku, porque Bibliapipas nichkantaq riki aw kay mana kay llaqtanchikmanta rimaspachu sino Jerusalenmanta rimaspa Sichum guerra qallarimunqa, wañuy qallarimunqa hinaptinqa urqukunaman ayqiychik, purunkunaman ayqiychik, chaypim salvakunkichik nispa. Justamente chay persecución qallarimunqa hinaptinqa maypim salvakunqaku runakunaqa purunkunapi. Porque llaqta ukukunapiqa difícil kanqa chay pandemiapi chaqay qawarunchik, chay peste unquypi chaqay iglesiakunata wichqarqarqaku. Huk iskayllan chayna pantachichakuspalla punku wichqasqallapi huñunachakurqaku, wakiq chay purunkunapiñam riki llaqtakunapipas incluso prohibinakuy karurqa hina llaqtapura purunkunapi riki karqa kay culto ruraykuna rikaw. Entonces kunan riki wawqillaykuna pallaykuna chayta yuyarispanku paykuna ña preparakuchkankuña hinaspa kaqayriki kay urqupi rurachkanku kay iglesiata. Ahí está, vamos a ver unas imágenes. Wakpi pirqachkanku natural, ¿no? Voluntariamente, a ver, volumen kanchu kaypi, manachusmi nishuq kanchu, solamente es filmación. Rikuchkanchu mana rikaw. Entonces un comentario nada más chay chay cámara lado kaqkuna rikaw pirqakuchkanku iglesiata purunpi wawqillaykuna urqupi mana llaqta ukupichu. Pikuna ruwachkanku justamente chay muyuriq llaqtakunapi hermanokuna. Entonces persecución kan hinaptinqa ya viajaq hinalla, purikuq hinalla yaykuchaykunqaku y chaypi orakunqaku, rikaw. Purunpi wawqillaykuna pallaykuna. Ahí está, algunos hermanos, justamente kunan kaypi qawachkanchik kay película, o mejor dicho, kay videopi. Ay, ahí está algunos hermanos, carroyuqkuna, motoyuqkuna wakpi qawachkanchik, manan wasi kanchu wak zonapaq mituta apachkanku, wakpi preparachkanku mituta, ya está. Purunpi wawqillaykuna. Hermanos que preparan. Yanukuchkankupas mayma wasi wasi kanman llaqta kanman riki raqayllapas kachkanmanchik raqayllapas chaypi yanukunankupaq tiyanankupaq riki wasillapas kanmi kanki taki kala laqla kana kalaminallawanpas maytuykusqa riki pero no, es campo, campo totalmente libre, totalmente chunniq ninchik riki chunniq urqupi rurachkanku iglesiata. Entonces kaypaq quizás a través de este programa niswanchik riki pipas maypas hermanokuna yanapakuyta munallankichikpas kay iglesia qispinanpaq. Es una iglesia evangélica interdenominacional sin dueño prácticamente. Mana kayqa propiedad de alguna denominación, de alguna secta, de alguna religión, no, simplemente porque sapa llaqtapi yachasqanchik hina riki huk huk denominación o huk religión hina riki yaykurun riki tal tal llaqtapiqa tal sutiyuqmi funcionan, tal llaqtapiqa tal sutiyuq, mana sutinta rimasunchu kunapatapas y chayna riki pero kaypiqa mana, sino llapachanku muyuriq llaqtakunapi ima sutiyuqña kaspapas kaypi rurakuchkanku. Tayta Diospa wasintaqa yanukuchkanku parapas parachu wayrapas wayrachu cocinando parachapi almuerzo, lasta haciendo lastachapi neblina. como Ahí está purunpi construyendo la purispanku casa de riki ninku amaña oración. purunpi purisunchikñachu ashkayna parapas achuqapas imapas qapi waqay parapi parapi wawqillaykuna pallaykuna. Preparando el barro. A ver kaypi susiqa rimachkan hasta chayta uyariykusunchik, a ver. Aquí las hermanas cocinando almuerzo, así en neblina. Ahí están construyendo la casa de oración. Los hermanos Está cayendo preparando el barro. chiquitos, mira. Están preparando barro. Carretillas. Ahí están los hermanos poniendo piedra. Es un desierto donde caen las neblinas. Ay, kaypi claro y clarito nichkan desiertopi mana kanchu. Muy bien. Kallapas. Mana kanchu ni wasipas ni llaqtapas. De alpaca. Ah. huknin colaboraykun ñuqa apamusaq aychata, ñuqa apamusaq papata, huknin ni ñuqa apamusaq cocinayta, huknin ni ñuqa apamusaq platoykunata, huknin ni ñuqa este kallpayta apamusaq, está. Están haciendo. Así que desde este programa, wawqillaykuna pallaykuna, si quieren comunicarse directamente a kay hermanonchikkunata yanapaykusunchik. Si no es con oración, puede ser también con apoyo, por ejemplo, necesitanqaku riki clavos, calaminas o eternita roja, rikaw, eternita roja, porque kaypi rústico kachkan rikaw, o quizás futuropaq riki ninqakus, bueno, kay hermanokuna ruraron mituchallamanta, nachallamanta, kunan ñuqanchikñataq ruraykusunchik hina chay waqtanpi huk hatunta de material noble podría ser también, ¿no? De material noble, wawqillaykuna, panchallaykuna. Entonces, esto es un gran bendición prácticamente, wawqillaykuna, pallaykuna, de que kay wasi rurayninku rikaw. Este quizás wakiq programakunapi uyarinkichik riki tukuy rimaykunata, aquí damos pase a todos wawqillaykuna, pallaykuna. Y este tipo de informaciones quizás wakiq programakunapiq manapas chaskinkichikchu. A ver si algún comentario, algún saludo para los hermanos que están construyendo templo chunniqpi riki wawqillaykuna, pallaykuna, chunniqpi kay iglesiata ruwakuchkanku hermanokuna. Entonces, kay partitaya copiaykuspaykichik riki aw hermanokunaman niykullaychik riki aw imapaq apoyanankupaq riki aw. Si no es con apoyo económico, pues también económico, sus diezmos, sus ofrendas. Si no es con ese apoyo, materiales, por ejemplo, a veces hermanokunaqa llumpay mana colaborakuqta wakiq, entonces ya simplemente su oración, pues, ¿no? Hay hermanokuna kunanqa chunniqkunapi ruwakuchkanku porque pronto viene persecuciones wawqillaykuna, pallaykuna, y chay persecución pero que ayqinankupaq lluptinankupaq riki aw. Entonces ahí está, es prácticamente un total desierto, mana llaqtapa kananpi, purunpi ninchik riki ñuqa qichwachapiqa, chunniqpi purunpi riki kay iglesia ruwachikuchkan wawqillaykuna, pallaykuna. Más rimari wawqichallay, panchallay, más rimari, gracias a nuestros amigos, a nuestros colaboradores, paykuna kay fotota, videota riki mandaykamullawanchik. A ver, kunanñataq riki más willakuy, kunan huk willakuymanña tiyaykullasunchik. Tribunal Constitucional paykunata rimarisunchik, rikaw. Tribunal Constitucional wawqillaykuna, pallaykuna, imataq pasakuchkan? Paykuna riki niykurun kay Congresopa ley ruwasqankunaqa allinmi, por ejemplo, chay derecho de de lesa humanidad, chayqa allin rurasqam nispa rika, más bien juezkuna chayta aplicaychik, amañayá qamkuna ama munaq tukuychikchu niykaramun tribunal. Imaynanpitaq kayta niykuramun? Porque tribunal ña riki ay kay Congreso qullqita yapaykunña kay Tribunal Constitucional sueldonkuta yapaykun. Entonces, como sueldonkuta yapaykun, ya de agradecimiento, ya kay Congresopa chay mana allin ley ruwarasqankunata kunanqa kay tribunal allinmi, allinmi, allinmi nispa nimuchkan wawqillaykuna, pallaykuna. Entonces, esa es pues la práctica, ¿no? La práctica del fujimorismo, wawqillaykuna, pallaykuna. Kunanqa sueldowan riki rantirun kay tribunalta. Seguramente puntamanta ña parlasqaña karqa, rikaw. Puntamanta ña parlasqaña karqa, kay leykunata favorecekuychik, ya imata yanapasqa, ya qullqichata, ya qullqichata, ya sueldoykichikta rikaw, ama qamkunamanta llumpay rimay kananpaq qunqaytapas propinasayki kunatin. Ya ves, paykuna qullqinwan rantirachikun Vladi video, ama chay kananpaq legalmente. Legalmente Congreso riki sueldota yapaykun para que no haya un Vladi video y legalmente chay corrupción wawqillaykuna, panichallaykuna. ¿Qué tal corrupción? Bueno, kay hukninpinallaraq kachkasqa vozninchik, a ver, ahorita, ahora sí. Chayna riki wawqillaykuna, pallaykuna, legalmente suwakuchkanku llaqta qullqita. Mientras llaqtanchikkunapaq qullqi pisichkan, tantas necesidades, colegio ruray, escuela ruray, posta ruray, comisariakuna musuqyachi, uf, tantos necesidades, wawqillaykuna, yaku, wakiqpaqmi yakunpis kachkanchu, pistas, veredas, saneamiento básico. Chayta qhawarimunkuchu paykuna, paykunaqa wiksallanpi, uytullanpi y hunakuchkanku kikillanku, wawqillaykuna. Esto es corrupción, pues tremenda corrupción, wawqillaykuna, panchallaykuna. Entonces chay delitos lesa humanidadtapas chaqay niykaramunña rikaw. Kaypi niykaramunña kay Tribunal Constitucional, kay ley del kay Congresopa aprobasqan delitos de lesa humanidad, chayta riki kay tribunalman presentarqaku, señor tribunal, imaynamá kay leykunata riki, son leyes internacionales chayman churasqa, chaytaqa chinkachinkuqa, intervenimuyá kaqlla riki chay ley Perúman kutiykunanpaq, no, kay llaqtanchikman kutiykunanpaq. Tribunal niykaramun, no, no, está bien, Congreso allintam aprobaykamun, por lo tanto continúa, más bien ya diferentes poderes del Estado chay leyta riki puntaman tanqaychik nispa. Bien, kaykunamanta lluqsispa wawqillaykuna pallaykuna kachkantaq riki, kay mikuymanta rimaypas rikaw. Siempre watan watan rimanchik kay mikuymanta wawqillaykuna pallaykuna, y es un orgullo riki kay Perú llaqtanchikpaq, riki kay llaqta mikuyninchik, sumaq mikuykuna, miski mikuykuna huklaw llaqtakunapi mikunapña. Y huklaw llaqtakunapaq competencia. Chay nichkanku, Perú es un sede para lo que es turismo de gastronomía. O sea, kanmi runakuna mikuylla mikupakuq riq. A veces llaqtankupa mikuyninta riki amirunkuña, huk lawkunata viajanku, es turismo, chay turismota ruranku y mikupakunku rikaw. Por ejemplo, kay Perupi kachkan, watan watan rimanchikña, pero igual yapasunchik wawqillaykuna pallaykuna, kay Perupi kachkan, por ejemplo, kay Ayacuchomanta rimaspa, kay mutinchik, mutinchikta riki ninchik mondongo nispa riki Ayacuchopi, huk lawpiqa sutinchanku patasqa, huk lawpiqa riki huk sutikunawan, sutinchanku, wakiqkunata uyariq kani chayqa sara sunsuyasqam nispakuna, bueno, ima sutiyuq kaspapas kaypi Huamangapi mondongo, aunque mondonguito Ayacucho es otro, mondonguito es otro también, otro plato. Ahí está el puca picante, ayacuchano es puca picante. A nivel de cordillera de los Andes, kay Ayacucho, Huancavelica, lo que es Junín, Tocjana, el norte lawkunapas, lawkunapi, kay urqu lawpi, cuy, wawqi, cuy chactao, famoso cuy chactao. Kunanqa riki, trucha, trucha uyway riki, kay Perupipas mirakurun achkata riki, kay Ayacuchopipas, ahí está, trucha. Truchapas riki, truchaqa acá, por ejemplo, Mayubamba, Mayubamba ya turismo gastronómico ruwanapaqña riki, de pasito bañakuq rinki, hanayta riki, Niñobambata, y kutirimunki, uranpitaq kachkantaq riki, huk pisigranqa riki, y chay pisigranqa waqtanpi hakuchkan restaurantes, cantidad de restaurantes wawqillaykuna pallaykuna, puro truchamanta ruwasqa. Imakunatam paykuna ofrecichkanku? Papachata, kanchachayuqta, chuqunachayuqta, kisuchayuqta riki, y chaymi chay entrada riki, entrada, yakuchampas kantaq, ya upyachaykunapaq. Y plato principal sudado riki, sudado chaturachaykapusunki, o frito, fritota munani niykupas, o parrilla, parrillata munani niykunki, o chicharrón, mana ñuqa chicharronchata munani, o kachkanñam ceviche ruwaqpas, cevichetapas rikumuniña, kachkan huk riki, chaypipas ceviche ruwasqa. Ahí está, son turismo de gastronomía. Huk lawkunapipas chayna rurachkankuña, por ejemplo, ay, chapla, ayacuchano, chapla también es también es parte de turismo gastronómico, ¿no? El bizcocho famoso wawatanta ayacuchano, ¿ah? Por ejemplo, Cusco, ¿ah? Tantamanta rinapaq el famoso chuta, yaqa chay mankaykipa tapan sayay, machullay machu tanta, chuta. Sapallaykiqa mana atiwaqchu mikuyta, es familiantin lliw mikunan chayqa. Partinakuykunki yaqa imatapas hinam riki pedazo pedazo chayta riki mikuykunki riki chulla tantallawan chay chulla chuta nisqallanwan desayunaykunki. Chaymanta uff cantidad wawqillaykuna comidas criollas kay costa lawpi chay mezclas mezclas comida este japonés o chino chaypas el famoso chifa riki y huk mikuykunapa riki los carapulcra uff cantidad mikuykuna yunka lawpipas igual kachkantaq riki yukawan rurasqa tomanakunapaq upyanakunapaq. Y chaysi riki kay pachak llaqtakuna yaykuykun chay ranking mundial nisqanman chay Taste Atlas nisqan chay huk organización watan watan rurachkan paykunata riki allin mikuy mana allin mikuy allin upyana hacha de todo sacan pero mikuyllamanta paykuna ruwanku. Kunan riki wawqillaykuna pallaykuna hayka platotas analizaykunku 16.357 platos a nivel mundial mamallay mama 16,000 rikchaq mikuykunas kakun enteron mundopi wawqichallaykuna pachallaykuna enteron mundopi ya. Y chayqa riki wakillan riki wakillan porque kaqay kachkanraq mana ancha ima niswantaq publicasqa o sea yaq pakan pakan atajo picante, el yuyu picante, el teqte, uchu ankiña riki nataqa puchero, pucherotaqa ñam purichichkanku maschataña pero kachkanmi mikuyninchikkuna wawqillaykuna pallaykuna rikaw. Y chay mikuyninchik ruwana payta los granos andinos nisqan riki quinoaraq, kiwicharaq, achitaraq, uff. Entonces, a nivel mundial, si kay Perú llata qhawarisunchik cantidad de platos, uff, kakun riki a nivel mundial cantidad de platos, uff, mana riqsisqan. A ver, ¿qué ha pasado? 1, 2, a ver, a ver. Manachus transmitinchu mamallay mama. A ver, a ver, a ver, un ratito vamos a cortar esta cosa. Abra. 1, 2. Upallaronchu, ñuqachu upallaroni, otra una equipoychu, no sé. Ahora sí, parece que sí. Bueno, nichkarqanchik riki wawqillaykuna pallaykuna, a nivel mundial, no sé, ima mikuykunañachi kakun, ñuqanchikqa riqsinchikñachu riki, Boliviallapira, por ejemplo, ima mikuykuna kakun Chilepi, por ejemplo, Argentinapi, Argentinapi masta riki aychamanta mikuyta rurakunku paykuna riki, Mexicopi riki, uchuyuqta riki, paykuna uchuyuqta ima mikuytapas rurachkanku riki. Parece que tenemos problemas en lo que es transmisión a través de una plataforma. Imach pasachkan kay internetchu chay malograchkan, no sé, a ver, vamos a volver a, bueno, mana chayqa dejachaykusunchik hinaspanchik kay Facebook llantaña riki, porque yachasqanchik hina riki kaypi transmitichkanchik a través de varias plataformas, chay huknin plataformanchikpimi fallachkan. Bien, wawqillaykuna pallaykuna, entonces ahí está Taste Atlas. Más de 16.000 platos chayta analizaykunku, chaysi kay Perú kachkanchik wawqillaykuna pallaykuna. Ariki allin lugar chapi. Incluso ganarunchikñas Mexicota, Argentinata, Brasiltapas. Hatichkanchik Italia y Grecia, mallay mama, Italia kachkan riki puntachanchikpi, Greciapas puntachanchikpi. Paykunapa mikuyninkunapas alli allin mikuykuna rikaw. Bien, wawqillaykuna pallaykuna, masta riki avanzasunchik kay noticias internacional nisqanman riki tukupasunchik riki willakuykunata. Chaypi kachkan qayna punchaw puchuykurqa chaykunata tukupaykusunchik, pero más willakuykuna riki chaykamuchkan kay Venezuelamanta wawqillaykuna pallaykuna. Qayna punchaw riki pasakurunman kasqa pachakuyu kay Alaska nisqanpi wawqillaykuna pallaykuna. 7 grados nisqan, chaysi Alaskamanta hamunman kasqa posiblemente chay tsunami nisqan, pero karusuraq desde Polo Norte hasta mana haypanmanchu, pero kasqa riki kay Marina de Guerra del Perú un poco de alerta de tsunami, porque 7 grados nisyuchu rikaw. Entonces kay norte lawpi nisyu pachakuyukuna kachkan, chay Alaska chimpallan kachkan Rusia riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaypipas hayninpa pasaq killakunapi karunñam yaqa iskay nisyu pachakuyukuna rikaw. Chaypis nirqanchik alerta de tsunami nispa, pero mana mas rimariy kanchu porque chay rimari upallarurqa riki chay alertallapi kamas chay ratulla riki willakuy chayamurqa Alaskapim chay pachakuyu karun nispa rikaw 7 grados nispa. Y chay ratulla karqa alerta, pero chay susigaykurqa riki wawqillaykuna pallaykuna mana mas rimay karqachu porque sichum kanman karqa mas rimay chaymanta hamuchkansi chay tsunami nisqan ñatinqa riki Marina del Guerra del Perú riki comunicachkanman karqa riki kay costanchikpi kaq wawq paninchikkunata ama lamar huchaman asuykunankupaq chayñata riki chay challwaqkunapas riki chay pasanankama susigachaykunankupaq riki chay pasakurun pachakuyupas pasakuchkan chaypi 7 grados es demasiado wawqillaykuna pallaykuna. Kaywanmi nichkanku kay Alaskapipas pachakuyu pasakuruña kay Perupipas cualquier momentum kanqa nisyu pachakuyu nispañataq qiwiykamunku wawqillaykuna pallaykuna. Unayñam kaymanta rimay Limapim kanqa nisyu pachakuyu hasta 8 gradosmi kanqa nispa rimay kakurqa. Pasaq pachakuyukunapi kunanpas chay kaqlla riki mismiriykun chay rimay wawqillaykuna pallaykuna. Chayñata riki chaynallataq qayna punchawmanta wawqillaykuna pallaykuna Donald Trump niykurunña kaynata nispa. Qallaykusunchikña kay narcokunata wañuchiyta allpapipas kunankamam lamar huchallapi riki chay buquinkuwan o chay submarino o sumergible chaykunawan apaqta riki wañuchichkarqanchik nispa. Kunanqa ña allpapiña wañuchisunchik amaña lamar huchapi kaqllatañachu nispa. Y chaywan imatataq entendinchik wawqillaykuna pallaykuna kaywan riki disimulalla simplemente kaypi mana riki guerra parecikunanpaq disimulananpaq nichkan riki este wañuchisunchik allpapiña kay narcokunata nispalla. Disimulananpaq, pero mana ninchu de frentita, ¿sabes qué? Venezuelata de una vez-taña atakasun nispa, mana ninchu. Está medio raro, medio sospechoso. Mana ninchu, imaynanpitaq mana ninchu, ¿sabes qué? De frentitaña Venezuelata atakasunchikña nispa. Pero mana chaynatachu nin, simplemente allpapiña, vamos a iniciar el mismo proceso en tierra nichkan chay. Chay allpapi, costapi kachkan narcokuna chaytaña wañuchiyta qallarisunchik. Estados Unidos wañuchiymanta aguanakuchkan rikaw, paykunaqa runa wañuchiylla ña incluso llaqtamasinkunapas juezkunapas nichkanña, ay señor Trump, qamqa wañuchiyllapi kachkanki, a ver, ciertochu chay narcokunata wañuchichkanki, a ver, may este sutinkuna, ciertochu drogata apamurqaku may. Hukpi chayna tapuptin, waqay llapa droga lamar quchapi kakuchkan, wampukuchkan, chayta challpakamuychik munaspaqa nisparaq piñakurqa rikaw, may prueba nispa tapuykuptinku. Pero manami chaynachu riki wawqillaykuna pallaykuna. Ñamiki kay tal runa, wak tal runam apachkasqa tantos kilos de droga, cocaína, mana alto niptiyku mana detenikurqachu, ayqirqaku hinaptinmi riki ayqiruwasunchik, escaparuwasunchik, hinaptinchik wañurachisun nispa chaynallapas kanman riki kunanqa mana riki wawqillaykuna, es un ataque kaypiqa disimulananpaq riki ama guerraman parecikunanpaq porque pay riki chay premio Nobelta mana riki kachaykuyta munachkanchu, ama llaqtakunapas riki amaya tayta Trump atacaychu imam guerrallawanñaqa nispa ama ninankupaq disimulananpaq simplemente vamos a iniciar en tierra. Entonces ya hay orden wawqillaykuna pallaykuna kay Venezuela atacanankupaq. Ya hay orden. ¿Qué tal orden wawqillaykuna pallaykuna? ¿Qué tal orden? Chaynata niykurun wawqillaykuna qayna punchaw presidente estadounidense. Ya pasó a la siguiente etapa. Ya está ya el orden. Kaypi ima chay declarakun rika, chay siempre riki chay conferencia prensakunata ruranku. Chaysi apakusqa kay centro de convenciones de Kennedy nisqanpi departamento de Estado chay Estados Unidospi. chaypi riki kay drogamanta rimaspan riki nin ñam riki kay droga minusyarunña, manañam kay Estados Unidosman yaykumunñachu. 94% minusyarun nispa, chayqa llulla wawqillaykuna pallaykuna. Hinalla drogaqa yaykuchkan imam kaq completocha. Pero nin 94% tañam chaqaya manaña yaykumunñachu droga, tukuruchkan Estados Unidos droga nispa llullakuykun wawqillaykuna. Kayna gobiernokunapas wawqillaykuna pallaykuna ima llaqta kaspapas, ima sutiyuq kaspapas, derecha, izquierda, centro, mayqin kaspapas igual, peruano kaspa, Estados Unidos kaspa, ima llaqtayuq kaspapas la misma mentira wawqillaykuna pallaykuna, pero mana chaywanchu chay llullakunata qhawakunanchik, no, ninanchik siempre chiqap, chiqapta maskananchikqa mana llullatachu, ya. Entonces chaypi riki nin faltachkanmi 6% challaña. Entonces chay 6% tukurunanpaqmi Venezuelata riki atacananchik nin riki, disimuladolla, mana ninchu riki de frente chaynataqa, sino simplemente nin riki, kachkanmi narcokuna, chaymi wañuchinanchik 300,000 narcokunata. Chaykuna riki wañukuptinmi kay droga Estados Unidosman apamuy tukunqa, chaypim chay guerranchik tukunqa nispa. Por lo tanto, manam dejasunchikchu chay drogakuna apamunankuta hasta lliwcha wañuchinanchikkamam runasunchik, hikutakusunchik nispa rikaw. Pero kay drogaman tumpaspalla kay Venezuelata atakayta munanku. Ya, imanrayku ninchik, ya siempre repetinchik, anki aminkichikña uyariyta, pero igual wawqillaykuna es por petróleo de Venezuela. Venezuelapa petróleonraykum chay atakaytaqa munachkanku, manam ciertota chay narcokunata tukuyta munaspachu. Kay Joaquín llaman Joaquín Ramírez, secretario general Fuerza Popular, paymanta qallaykuspallaraqchiki chay narcokunata wañuchichkanmanku riki wawqillaykuna pallaykuna. Chiqaptapuni narcokunata chinkachiyta munaspaqa. Pero mana wawqillaykuna, mana, sino simplemente Venezuelata riki atakayta munachkanku droganrayku rikaw. Chaynallataq riki chayqa ña riki diferentes medios de comunicación estadounidense niykaramun chay runakunataq wañuchichkanku challwaqkunata, mana pendeqkunata, incluso mana armayuqkunam paykunaqa riki nispa. Manachu nirqa nichkarqanchik qallariyninpi riki bombata kachaykusqaku. Hinaptin riki wakiqninqa ya lamar quchaman pawakuykuspa riki salvakururqaku, kawsarqakuraq, hinaptinsi riki kaqlla nisqa huktawan misilta kachariychik chaynapi llapachan wañunanpaq nispa. Hinaptinsi kaypi chay general wawqillayku chay militar rinku mana munasqachu. Porque kan riki chay guerrapaq especial riki chay huk tratado especial guerra tiempopi imayna ruwanapaqpas, pero chaynatam nin riki, ana qam mana kasuwankichu, ya, por lo tanto jubilakuyña nispa mandaykun riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaytamiki kaypi diferentes medios publicamuchkanku hinaspa nichkanku rebelión militar, wak militarkuna mana kasuyta munachkanñachu Donald Trumpta nispa rikaw. Pero mana chaywanchu riki mana kasuchikuchkan, sino cambiaykurun hukta riki chayna kasuchakuq runata. Tin chay kasuchakuqqa riki anki munastin mana munastinpas o quizá mana allin runapas riki mana llaqta runa mana kay runakuna kuyapayakuq, ya paykunaqa hinalla wañuchichkan rikaw. Mana chayllachu, como ña kay nisqanchikpi hina Donald Trump mandaykunña ña allpapiñaya qallarisunchik nispa, hinaptinsi chay Fuerza Aérea de Estados Unidos, los F-16, o mejor dicho, kaypi riki nisunchik aeronaves extranjeras nisunchik, mana yachakunchu ima markayuq ya riki, ya riki kay Estados Unidospa ejérciton avionwan yaykusqakuña Venezuelaman kunan punchaw wawqillaykuna, qayna punchawmanta como qayna punchaw orden kaykurqaña riki ya avionkuna riki ya pawakachaytaña qallarisqaku riki kay Venezuelapa altunta, ya. Pero imataq pasakun wawqillaykuna pallaykuna chaypi? Chay F-16 kachkan Maduropa riki chay avionninkuna, paykuna riki pawarispan chay avionta, chay extranjero avionta, chay avión hostil ninku riki, chayta riki qarianmanku kasqa wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chay avión se incluso mana musyarachikunanpaq chay llapa chay radarninkuna chay maquinankunatapas apagarusqaraq, pero chay apagasqatapas musyarunku, hinaspa riki qatikachaykuspanku riki qariarunku wawqillaykuna pallaykuna. Entonces ña riki ejército de Estados Unidos yaykuyta munachkanña riki, como pruebachaykunku avionetakunallawanraq, y chaymantaq poco a poco riki más avionkuna disimulado yarinqaku, hinaspaqa riki atacayta qallarinqakupas posiblemente kay kay punchawkuna wawqillaykuna pallaykuna, porque nichkankuñam especialistakuna, ojalá ama cumplikurunmanchu, ñam riki kay Donald Trump ordenaykunña. Por tanto, cualquier momento Venezuelata atacayta qallarinqaku nispa. Si qayna punchaw niykaramunña ya lamar quchallapiraqmi wañuchichkarqanchik chay narcokunata, kunanqa allpapiña wañuchisunchik nispa, ima allpapitaq wañuchinqaku? Pipa allpanpitaq? Estados Unidos hina llaqtanpi allpa mana, sino Venezuela allpapi. Chayñata riki wawqillaykuna pallaykuna, Milei mamallay mama kay carrera armamentista qallakuykun riki kay Sudamérica nisqanpipas. Por ejemplo, Perú riki, ay, gobierno Perú rantichkan riki avión de guerrakunata, porque mama Boluarte riki chayta autorizaykurqa hinaptin. Chay Argentinapipas chaynataqsi kay F-16 nisqan avionkunata riki rantichkan, o rantirun nisunchik kay Dinamarca nisqanmanta. Paykunata riki chay rantiruspan bautizaykun hinaspa niykunun paykunam ángeles protectores, angelkunam paykuna protegewasunchikmi chay pipas maypas allpanchikman yaykumuqmanta nispa rikaw. Entonces ahí está, pay llaqtakuna riki armata rantichkanku wawqillaykuna pallaykuna. Chaynata riki qam riki quizás trabajota maskachkanki, Estados Unidos maymanpas ripukuyta munachkanki, kaynaña corrupción, kaynaña mana allin rurayta qawaspayki, qampaq kay willakuy. Agencia Espacial Europea, ESA, chayna sutin Agencia Espacial Europea, chayñataq Centro Aeroespacial Alemán, chay alemankunapa, paykunas mañachkanku suqta voluntariota, suqtachallata. Si tú quieres ser voluntario te puedes presentar, pero chaypaqsi kanayki qhali runa, mana unqulichu, mana ihuchu, sino qhali runa. Chaysi paganqa 23,000 euros nisqanta. Aunque chay 23,000 eurosqa ñuqamantaqa llumpay aschalla, pero kay peruanokunapaqa chay 23,000 eurosqa riki achka qullqi wawqillaykuna pallaykuna, rikaw. 2 por 4, 8, casi, casi, a ver, sí pues, casi 100,000 soles wawqillaykuna pallaykuna, casi 100,000 soles riki chay sueldo kachkan chay voluntariokunapaq. Paykunas imata ruwananku, único kay trabajollata ruwananku, wichqakunanku pachak punchaw chay centro espacial nisqanpi. Chaysi kachkan riki kay runakunapaq kay proyecto Solis 100 nisqan, chayna 100 pachaktaraq churaykusqakupas, aw. Y chay ukupis estudianqaku, chay ukupis yachakunqaku pachak punchaw. Mana ni Facebook, nada de YouTube, nada de redes sociales, nada de chatear, nada. Chay ukupis imata ruranki, kawsanki, hatarinki, mikunki, bañumarinki, bañakunki, estudianki, chaylla rurayniki kanqa sapa punchaw en total aislamiento. Tayta mamaykita qayayta munanki, no hay comunicación. Seguramente kanqa comunicación cada cierto tiempo, telefonollanta rikaw. Pero total aislamiento, wawqillaykuna pallaykuna, chayta sutin riki confinamiento prolongado. Chaypis chay estudiasunki, chaypi cientificokuna imaynas chay aychayki chaypi wichqarayaypi tarikun, o sea, yaqa preso hina wichqarayanki, pero yaqa mana presochu kanki, rikaw, es una investigación científica. Chaynataq umachayki allinchu kachkan icha locoyaytachu munachkanki sapallaykipi. Imapaqsi chay sirvikun, chaysi sirvikunqa riki hamuq watakunapi, quizapa riki kay Marte o Luna chaymanpas riki, chay killamanpas, chay Marte nisqanmanpas illayta munachkanki y chayman illanaykipaq riki wawqillaykuna pallaykuna, chaypi ya practicakuchkankiña. Chaypi chay tripulantekuna riki chay lliwcha riki yanapanakuspa riki chaypi kawsanayki a lo máximo chaypi riki aprovechanayki chay investigación científica nisqanta, tanto qampas estudiakuchkanayki, preparakuchkanayki chaypi riki y qamtapas chay muyuriqniykipi kaqkuna investigasunkitaq, estudiasunkitaq riki. Son prácticas wawqillaykuna pallaykuna, investigación científica. Chaynaqa nichkan riki chay postulantes hasta 12 de diciembre kachkanqa tiempo, hukaqnin peruanopas presentakuykunmanpas, chay presentakuy munaqpaq chaqay kachkan hasta 12 de diciembre, kunan kachkanchik qanchisllapiraq, hasta kay vierneskama, semanantinraq kachkan. Si algún voluntario peruano kayman riyta munan, chayman pasakunman riki. Tinsi chay investigación científica qallarinqa abril killapi, kay 12 de diciembrekama chaskinqaku postulantekunata, chaymantañataq riki seguramente huk evaluacionkuna imakunay kanqapas hasta abril killakama, abril killataqa ña akllasqakuna wichqasqaña kachkanqa. Wataykis kanan 25manta hasta 55kama, 25 a 55 años. Pero yachanaykitaqsa inglesta riki, inglés rimayta riki, chaynallataq, claro, chaypi chay investigación kachkan riki inglespi riki, mana necesariochu chay alemán, chay idiomakuna yachanayki, principal idioma es inglés. Chaynallataq riki estudioykipas kanantaq riki, titulado ima carrerapipas, si es carrera espacial o alguna cosa, ya también igual, chay afines, afines a la carrera espacial riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces ahí está, remuneración 23,000 euros. Programa ariki kachkan. Chay astronautakuna imaynam waka Marteman o chay killaman ripukuspa chaypi kawsanqaku anchaynata riki, total aislamiento, total aislamiento chaypi kanqaku riki. Chay tripulante nisqankuna ejerciciota ruwananku, experimento científicokunata ruwananku, análiskunata ruwananku, chayllapi dedicakunqaku riki wawqillaykuna pallaykuna wichqarayaspanku. Nada de chat, nada de Facebook, redes sociales, nada de televisión, televisión niykipas kanqa puro investigación científica rurasqallayki riki. ¿Qué tal? ¿Qué tal? Chaypi kanqataq estudio de gravedad y wakiqkunapa riki, chaynaqa chay Agencia Espacial Alemán chay mañachkan riki wawqillaykuna pallaykuna. Allin qhali runata, sano runata chayman rinanpaq. Hayka killas kanqa chaqa nichkanchik riki, yaq 3 killa maschan riki. 100 punchaw wichqarayanqa riki. Pero manaraq chay 100 punchaw wichqarayachkaspas ña chay voluntariokunaqa como kay diciembre 12 de diciembre chay punchawkama kanqaña, chayman seguramente niykunqa yaqa 2 killa ña riki wichqarayan. Mamallay mama, kaypas kachkantaq, chay ukupi mana chay estudiokunallatachu ruranqaku, sino 6 punchawsi sirirayanayki a 6 grados hacia abajo, dirección de la cama, mamallay mama. Aguantaruwaqchu sirirayalla 2 killantin puñukuylla. Bueno, son investigaciones científicas, pues wawqichallaykuna panchallaykuna. Chaynallataq, chaynallataq kaypi Donald Trump nin Europamanta rimarispa, Europas chinkanqa civilización. Chaymansi Europa richkan, pero chayman pitaq tanqaykun kay guerra miki, kay guerra Rusia Ucrania. Llapa chay fabricankunatam wichqarachin rikaw. Amaña rantinchikñachu Rusiamanta chay gas baratota ñuqamanta preciowan rantiwaychik nispa rikaw. sancionasunchik Rusiata kayna wakna mana chayqa lliwmi Europata invadiramunqa nispakunaraq aw. Entonces chaysi kay desde Estrategia de Seguridad Nacional de Estados Unidos chaymanta riki nichkanku Europas chinkanqa kay 20 watapi. O sea, kunan kachkanchik 2025, 2035, hasta 2045, hasta 2050 kamaqa chinkarunqanchis Europa. Cierto, chayqa wawqillaykuna imaynanpi porque iskay, mejor dicho, kachkan riki nisunchik primero manaña ancha wawakuna kanñachu Europapiqa, manaña. Asllaña hasta kay Perú suyunchikpipas asllataña riki punta tayta mamanchikkunapa misuqa riki hasta suqtamanta hanayman riki karqa warmakunaqa riki hasta docenantinkuna. Pero kunanqa haykallañataq warmakuna sapa parejapaq qawankichikchu. Iskay, huk, iskay, kimsa chaynachallaña, manaña masqa kanñachu. Huk, iskay, kimsa, huk iskayllañam chay achka wawachayuq kachkanku. Mayor parte huk iskaycha. Ima cuentowan nichkanku, cuestanmi llumpay, educaymi cuestan, cuestanmi, hay costo de vida, apenas chullallawanpas kachkani nispa. Pero punta tayta mamanchikkuna, abuelonchikkunaqa, uf, miraylla mirakurqaku riki aw. Kunanqa chay menuchkan, menusyachkan chaysi kay Europapipas runa menusyachkan. Nisunchik sapa wata, huk ejemplochallata riki aw, mana kayqa cifra exactachu, pero sino un aproximado. Sapa chunka wañukun aw, nisunchik ya sapa chunka wañukuqmantas solamente reemplazachkan kimsa tawa hinalla, menos de la mitad. Hinaptinqa chay nichkanku riki aw, masmi ya machukunallaña, por caso Japón, Japonpas kachkan peligropi. Hay wak llaqta, por ejemplo, China, China kunan potencia mundial en en tecnología hinaspa riki aw chay comercio nisqanpi. Paykunapapas problema kachkan riki aw, runakunas kunanqa menosyakuchkan riki aw, puntata paykuna nirqaku, llumpay runa mirakurun nispataq. Prohibinakurunku riki churiyanakuyta hukchallañam churiki kanan nispa, kunanñataq sufrichkanku hinaspa nichkanku, kunanqa churiyaychik haykatapas churiyaychik gobierno yanapasunkichik propinata qusunkichik iskay kimsata churiyaptikichik nispa hikutachkan, pero runakuna costumbraron huk huk wawachayuqllaña huk churichayuqllaña kayta. Y huk lawkunapiqa menosyachkanña, chaysi kunan jovenkuna riki achkalla achka quedachkanku riki mana parejayuq kachkanku. Entonces parejakuna manaña kanñachu hinaptinqa manaña riki musuq casarakuykuna kanñachu, menosyachkan, chaypas pasakuchkanmi napi, Chinapi, Japonpi, Europapipas chayna wawqillaykuna pallaykuna. Europapipas llaqta, mana chayllachu, sino kay Perúllapiraq qawanchik, a ver. Llaqtanchikkunapi menosyachkan riki runakuna, incluso llaqtakuna chinkachkan imaynanpi, porque kay hatun llaqtaman Ayacuchoman o Limaman runa ripukuchkan riki aw. Llamk'apakuypi riki aw, llamk'apakuy qullqi ganaypi riki aw, qullqipa kananman riki runaqa ripuchkan. Llaqtanchikkunatañataq riki chunnichichkanku. Menosllaña runa riki, riqllaña, mayor parte residente, puro residentes. Entonces, kay Perupipas chayta qhawachkanchik y chaynallataq Europapipas. Llaqtakunas total huk iskay runapa yachanallanña allin punta llaqtakuna wawqillaykuna pallaykuna. Chaysi incluso Europapiqa, pero mana kay Perupiqa, Europapiqa chaynataq waka napipas, Canadapipas igual pasakuchkan. Nichkanku rikaw, mejor ya runa hamuchun. Runaman pagasunchik kaypi yachananpaq nispas hasta qullqikunataña ofrecichkanku. 10,000 dólares, 20,000 dólares chaynatam pagasunchik nispa rikaw. Y kaypi yachananpaq, o sea, chay condición rikaw, kaypi yachachun, kaypi mirachun, ima profesionniyuqpas kachun, carpintero, zapatero kachun, no hay problema, o profesional, riki, ingeniero, arquitecto, imapas kachun, no hay problema, con tal que hampukuchun y kaypi runayachun nispa chaykunapas kachkan. Entonces, kay Donald Trump rimasqan cierto rikaw, cierto, porque runaya minusyachkan, yachasqanchik hina riki kay proyectokunapas kachkan como Agenda 2030, kay globalización, y huk proyectokuna kachkan, chay proyectokunapas nichkantaq runaya minusyachun, asllayachun. Llumpaytam runa mirarun hinaptin mana mikuypas haypanñachu kay pacham lliw wakchayarun. Llumpay runa kaptin manaña kanñachu nispa riki, pero en realidadqa runa menosyachkan wawqillaykuna pallaykuna. Machukunas masta riki mirachkan. Imaynanpi? Porque machuyachkan llapa runa, hinaptin chay machuyaruptinqa riki manaña riki warmakunañataq kachkanñataqchu. Huk llaqtapis nin ninku riki aka Rusiapa, Españapi, no sé may llaqtakunapi chay nichkanku machukunas kan tupuspa tupuspalla rimasunchik chunka y sapa chunka machumantas kan huk iskaylla warma o manapas nin nichkanku. Tinqa chay machukuna wañurunqa o puqusqa runakunaña kachkan 40, 50 años, paykuna wañurunqa hinaptinqa mana churiarunkuchu, mana warmakuna kanchu hinaptinqa paykuna wañukuptinqa chay llaqta chinkarunqa nichkanku. Entonces, tiene ventajas, desventajas chay achka churiay, achka wawayuq churiyuq kay riki wawqillaykuna llaqta miraynin allintaq rikaw llaqta miran hinaptin mejorakun llaqta masta rikaw. Huamanga llaqtapas lliw mirakurunña machu machutaña puntataq uchuycha llaqta karqa Limapas igual mirakuchkan chay llaqtakuna capitalkuna mirakuchkan y chay comunidadninchikkunañataq menosyachkan. Europapipas igualitos chay principal llaqtakunamansi ripukuchkanku y chay taksa llaqtachankunañataqsi ya chinkanayachkan. Y chayta chiki paypas yachan hinaspa payqa riki de frente niyku rikaw Europa está a punto de desaparecer en su civilización nispañataq niykaramun rikaw. Eso es cierto, chaynataq kay tukunanchikpaq wawqillaykuna Chinapis ña fabricachkankuña robot guerrero kaqayku robot. Entonces kay tercera guerra mundialpaq incluso kunan riki guerra kaypi wakpi nispa mirachkan entonces kay robotkunaña chay peliculakunapi robotkuna kan peleaqkuna runa wañuchiq chay chayna riki guerraman rinqaku wawqillaykuna pallaykuna robots. Chaqay nin riki kay compañía Energy AI nisqan chaypi riki ruwachkanku huk robota sayayninsi 1 metro 73 de altura. Llasanñataqsi 75 de peso yaqa runapa llasaynin hina o sayayninpas igual. Chaysi llamkanqa riki tukuyta rikaw chay robotta sutichachkanku T800. Chaysi ima llamkaykunata ruranqa roles industriales, logísticos y combate kimsanta. Industriales ninanqa paykuna riki llamkanman, fabricanman. Chay logísticos nisqañataq paykuna tiantianakunman mikuypas puchunqapas chaypi soldadokunapaq ya paykuna riki chay mikuy apamuypi. Chakrapas ruruchinapas kachkanqataq chakra tarpuna riki ruruchina. Igual chaypi tarpunqa, parqunqa, fumiganqa, urunkunata tukunqa, en fin, chaypam sutin logísticos. Y combate, combate ninanqa, sichum guerra kan hinaptinqa ya armanta hapispan runa wañuchinanpaq chay robotkunatapas ruwamuchkankuña wawqillaykuna pallaykuna kay tecnología avanzasqanman hina. Entonces chay peliculakunapi qhawarqanchik riki cantidad de películas riki kay robotniyuqkuna riki y chay riki kanqa pronto realidad wawqillaykuna pallaykuna pronto soldados robots riki wawqillaykuna pallaykuna ña fabricayta qallarimuchkanña Chinaqa. Pero huk law llaqtakunapi seguramente kay Chinata qhawaspankuqa como Estados Unidos, Alemania, Inglaterra o Japón wakiqkunapas ya ñuqanchikpas ruwasunchikña chay robot humanoide guerrero nispa riki wawqillaykuna pallaykuna. Tukupayman chayaykullanchik. Rimarininchik. Rimarininchik. Punchawpa mitakuyninpi. Revista semanal Rimarininchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa.